first I liked her smile. We laughed, we joked, had fun. I never thought that after all this time was spent, this girl would be the one. They can lend, we're borrowing a summer day, somewhere else to be. Lying here, we'll whittle Hola. Y ahora el siguiente proyecto que voy a realizar es la instalación de una cerámica nueva que compramos. Todo este sector aquí de la cocina. Voy a hacer artefactos, más que nada los muebles nuevos. Y eso, en realidad es bien largo porque son todos los muebles de la cocina. Ahí está mi vieja chica que me ayudó. Está leyendo, mijita. Estoy viendo grupito de cocina. Y tenemos aquí la cocina outdoor. Outdoor, mira, toda la mellescó. Ahí está mi bicimoto. Y bueno, estoy súper chascón, así que hoy día me corté el pelo. Ayer fuimos a recibir un premio. ¿Te puede quedar blanco? Sí, en todo caso. Es como tatita. Sí, Ahí lo tatita. vamos a grabar, para que vean cómo Ya, chao, chao. Somewhere else to be. Lying here, we'll whittle little hours away. Just you, the sun, and me. They can lend, we're borrowing. Así que vamos a tomar un refrigerio ahora, ¿ya? Chao. Chao, mijita. Ahora me voy a bañar ya. Lying here, we'll whittle the hours away. Just you, the sun.